Jotono no sari kaham hai lamsuk narunani YouTube channel o ang khakai nok jotono kaham na tongmani hanai ang jengtini moya phamani moya sima muya 11 ta no nokhormani aske hasalma muya phama bo thajingo se mui rok songpai mai rok se bo tabuk pise res khai tongo lakhi nokhala hanya asugui dong to misong tamung tala kanai nai hari yang over tamung lain hari yang kita masarok aja Tommy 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 ih kopelen korma Tommy Ayo bau milok milok sarta tonggo ani buku ke samo thaklang dia buku se ko sa sau di tong jakko ma asukna leng soga selemani hain tong ko mane rok hujo ko mane rok smi khona tong siwo Mairok songjak mangsi saringni banta naurok falkanya pakha ang okhebe nogo thana hanai tongo ang norokno sini para rok phunung makai phunung nai ang no sai tongnai phunung re man nainai ang phunung magi phunung nai ang norokno ani bidino se sanai tongni paita jara te tabhana je subscribe khai ko subscribe khairi di te like share ko khain ta pongti please nalo khairi di Noko mang selemani dam ke tong sinai no rana hikena noko mang blog rok khayo hunai hakun kun jaga thana kare hinke bai ko nok rok nai ka hai rok khai ma tong hata singta buni simi teren kana hima bo teren kalai jagya bo dino kalai no sai me ko tapano ang nok rok thangya koi phai gena hakun sai me ko ka jangno ongno kaka hinke phunong nai Bagana sudah khaja jalai jung tabung moi bai Musus fuzang bani mo baknai Hoi shonyong Ekoi jan riang kan musang tike butte ke kai tong mo buko doya na sila apa nang na rong la ha